Hello Clas agus Clas trí agus fáilte ras go ceol colorúmsa mis fi agus colorí Granaidh Ruitheam agus Barney búile. Seo Leasan a trí agus an-diugh haisí na taghadh an pàtrain ruitheamach a ha ceart. Bí sin na cluiche geama colorí chéile agus ag éisteacht rí pàtrain ruitheamach le tá agus teite. Bí trí nó ceithir ruitheamán. Un, ge, trí, ceithir. Éist a ríist, dé an chéad ruitheam, tá nó teite. Un, ge, trí, ceithir. So, tá sin tá agus teite. So, dé an chéad ruitheam an seo. Sé teite a haun agus hanneal ach un ruitheam le teite ag an tús. Tá. Éist a ríist a bheall sin ceart. Ha! An ruitheam dearg. Chéad ruitheam. A ríist. Agus un uair eile. Un, ge, trí, ceithir. Dé an ruitheam. An ruitheam du, an ruitheam gorum, nó an ruitheam dearg. An ruitheam gorum. Tá, te, tá, te. An darna ruitheam. A bheith an ruitheam seo du, dearg nó uaine. Un, ge, trí, ceithir. A ríist. Un uair eile. An ruitheam gú. Tá, te, tá. Emi an seo, du, gorum, nó dearg. Un, ge, trí, ceithir. A ríist. Un uair eile. Du a ríist. Te, tá. Cimar a bhasin, an rú sin ma. Anis, bí ceithir ruitheamán. Du, gorum, dearg nó uaine anis. Un, ge, trí, ceithir. Agus a ríist. Agus un uair eile. Dearg an uair seo. Tá. Un, ge, trí, ceithir. A ríist. Un uair eile. Dearg a ríist ma ha. Tá, te,
trí, ceathair. Aréist. Aréist. Jen riam. An riam uine.